narekko lakkaiye nakkatenniwi limanna benena, riwerengngi 20 deceng, riaddampengi 20 ja. Misal, katenni gare na limanna beneta. 20 deceng nalolongeng. Silalona. Gangkanna makkeda botting makkunraie, "Alai tomatoakku mancaji tomatoammu, uwala toi tomatoammu mancaji tomatoakku." Makkeda botting buranewe, "Ala toi sumpung loloku mancaji sumpung lolomu, uwala toi sumpung lolomu mancaji sumpung loloku." Iyanaro riaseng ipakkalipu. Jangan seperti jari manis. Aga tosi ro jari manis e? Pesan untuk para yang jomblo, makkeda jari manis e. Perempuan tidak membutuhkan 1000 janji manis, tetapi perempuan membutuhkan cincin di jari manis. Bettuanna ada iyaro makkunrai melo to tu kasi paggaya. Bani kalau botting kamana ni rupana modele. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Alladzi habana bil imani wal yaqin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi Sayyidina Muhammad, amma ba'du. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu li sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Wa qala aidan, "Ya ma'syarasy syabab, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Puang-puang malebbikeng engkae hadir, tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, anak-anakku iya maneng. Wabil khusus duai anakta engkae patudang malebbi riolo alebbiretta maneng. Yang saya doakan kesemuanya mendapatkan rahmat hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mula-mulanna asukkurukeng maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba nafakketotoriki ri lalenna iye wettu nafurioe. Pada engkaki maddeppung-deppungeng di tempat yang sangat penuh dengan berkah. Nasaba engkata makkukkuewe pegau'i nenniya pakkalifui duae wijatta yang tentu akkacoereng sunna lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu li sunnati," naseng Nabitta, iyaro riasengnge pernikahan sunnaku, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat ikhwan fillah yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan Allah. Narekko pernikahan melo ricarita, maka melo itu Puang Allah Ta'ala mappitangngi tanra-tanra akuasangenna. Nasaba riasengnge pernikahan, akuasangenna Puang Allah Ta'ala mabbicara ri lalenna. Iyasengnge jodoh, degaga mulle pattentui dengan siapa dia akan bersama. Anakta iya dua, de nulle tentukangngi sebelumnya makkeda niga jero totona. Tetapi, tungke-tungke anu nafancajie Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, engka maneng okina pura ipattentungengngi pole ko Puang Allah Ta'ala. Makanya apapun prosesnya, apapun kejadian sebelumnya, yenaro melo itarima idi sininna tau purae ipakkalifu ri yolona agamata, makkeda tarimai nasibawai madeceng. Maka upasakki anakta iya dua, Apapun kelebihan dan kekurangan pasangan kita masing-masing, tarimai nasibawa madeceng, nasaba iyanaro pabberena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, makkokkoewe na berubahni tu asetta. Makkokkoewe kita meninggalkan satu masa yang disebut dengan masa as-syabab. Pajani kallolo risau. Ha, pajani. Koe wenni, singadi wenni, minggu riolo, wedding mopiki tello. Jokka-jokka ketul gangka tengnga benni, makkokkoe dena tu wedding. Rahmi. Ko tette aserai depa naddi bola, laca bawangi tengngae, taro matinro saliweng. Iyanaro riaseng as-syabab, ditinggalkan itu semua. Ifakkalifuki, yasengnge ifakkalifu, ipasiamai anu macawe'e, ipasisumpungi anu mabelae. Gangkanna makkeda botting makkunraie, alai tomatoakku mancaji tomatoammu, wala toi tomatoammu mancaji tomatoakku. Makkeda botting buranewe, ala toi sumpung loloku mancaji sumpung lolomu, wala toi sumpung lolomu mancaji sumpung loloku. Iyanaro riaseng ifakkalifu. Jadi aja' nagaga makkokkoewe ndi iya dua membedakan antara keluarga yang satu dengan keluarga yang lain. Sebab biasa to itu engka we keluargana bawang naseng keluarga. Akko sajinna benena, sajinna lakkainna, nanggai tau laing. Siddi mani bawang siri makkokkoe yakkaduai. Sirina to bola aserae, sirina to timorengnge. Sirina to timorengnge, sirina to bola aserae. Yang kedua, pernikahan adalah ibadah. Karena pernikahan adalah ibadah, pakanjaki niatta, pakanjaki niatta. Siapapun yang sudah menikah, pakanjaki niatta, de nawedding ilaksanakan pernikahangnge, tania karena Puang Allah Ta'ala yaddennuang. Biasa engka tau nafubene tauwe nasaba cantiknami, nafulakkai tauwe garetta'nami, nafulakkai tauwe dui'nami, dan lain sebagainya. Pabelai maneng ero, pabelai maneng. Naccekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam laksanakan riasengnge keluarga, narekko tania Puang Allah Ta'ala riakkattai, nasaba pernikahan itu adalah ibadah. Di mana letaknya ibadah? Letaknya ibadah di dalam pernikahan, narekko lakkaiye nakkatenniwi limanna benena, riwerengngi 20 deceng, riaddampengi 20 ja'na. Misal, katenni gare nak limanna beneta. 20 deceng nalolongeng. Silalona. Narekko nakkatenniwi alakka'na lakkaiye, lakkaiye makkatenni alakka'na benena, iwerengngi 40 deceng, yabbiangngi 40 ja'na. Narekko lakkaiye nakkatenniwi ulunna benena, riwerengngi 80 deceng, yabbiangngi 80 ja'na. Ketika suami mencium istrinya satu kali, riwerengngi deceng 160-na, yabbiangngi decenna, yabbiangngi jana 160-na. Ikana pajinna ema-emanni matu sa. Ketika suami tidur satu kali dengan istrinya, sisengnge, satu kali dengan istrinya, pappadai narekko makkarobai 500 bembe nakkaroba. Allahu Akbar. Ngerangi sa. Ya. Maka pernikahan itu adalah ibadah. Narekko engka tau nabbokori riasengnge pernikahan, aga nangnge narampengekki tomatoatta makkeda, "Yassakkareng ko Nabitta," karena di situ ada ibadah. Iyanaro parelluki sipahang idi oroanewe na makkunraie, nasaba engka pernikahan, nasaba engka ibadah ri lalenna. Terutama idi oroanewe pahangiwi beneta, pahangi sipa-sipa'na beneta, pahami latar belakanna beneta. Tapi ero oroanewe meloki pahami makkunraitta gampang, perhatikan bawani jari-jaritta. Pertama, ibu jari. Iyaro makkunrai pada tu sipa'na ibu jari magi, massipa indo. Semua perempuan pasti memiliki sifat keibuan. Ya. Engka maneng sifat keibuanna makkunraie. Makanya magi ero indo eloko anana, we, maderri itu nacairi. Sehebat apapun seorang anak di hadapan ibunya, pasti ya cairi. Makkotoniro narekko enak pole sipa indo'na beneta, aja tamacekke-cekke nyawa ko nennagiki, magai sifat ibunya yang naik. Degaga bene de nengka nennai lakkainna, degaga. Magai sipa'na metto makkoro. Yang kedua, bersifat seperti anak, jadi kelingking. Bersifat seperti anak kecil, manja. Magi anak biccue, itu anak biccue we manja ladde. Apalagi mate ni tu indo'na kasi beneta na. Idi situ mancaji indo, terkadang dia manja-manjanya kepada suami sebagai seorang anak, manjanya kepada suami sebagai seorang istri. Engka nengka itu na makkunrai super manja. Magi sipa anak-anakna muba. Engka to nengka iyatu makkunraie, we cedde-cedde melo si mabbalanca. Pada na biccue. Niga pacceana na biccue, pacce memang ni 200. Nita iyaro balongnge nalli. Engka sipa balu esa nalli si. Magi sipana na biccue, jaji aja to herang idi makkunrai narekko pabbalancaki. Siko lalo, siko ipaleppa, pabbalu some lalo ipaleppa, pabbalu kasoro lalo ipaleppa. Biasa ka makkeda kapala luttu mani je kapa de napaleppangi. Ya, sipa'na metto idi makkunrai makkoro. Ya, jadi abbui makkarosena, aja abbui majjamai. Ya. Yang ketiga, sipa'na iyaro makkunrai terkadang seperti jari telunjuk. Napoji mapparentae. Cedde-cedde nasuro si lakkainna padahal nulle mo jama. Sifat perempuan memang seperti itu. Attunru totoki na idi oranewe narekko nasuroki beneta, makko mettiro sipa'na. Yang keempat, terkadang seperti jari manis. Aga tosi ro jari manis e? Pesan untuk para yang jomblo, makkeda jari manis e. Perempuan tidak membutuhkan 1000 janji manis, tetapi perempuan membutuhkan cincin di jari manis. Bettuanna ada iyaro makkunrai melo to tu kasi paggaya. Ya. Tubani kalau botting kamanani rupana modele. Am gampang je tu ya. Ko engka meloki mita lakke maguttue majjama, ita bani benena ko lao bottingnge. Nengka mawia ko lao bottingnge, akkeda bani mai maguttu lakkena itu majjama. Benena mitu ita tauwe. Jaji abu nak majjama pakkaya beneta. Akko tu beneta monro pakkitana tauwe makkeda we mawasa-wasa dina ya. Makanja pakena benena. Tetapi ko dastar 35 sabbu toli tallingi beneta. Makkeda tau, "Ai, pattinro elemi." Hadirin yang sama dirahmati oleh Allah, yang kelima, sifatna makkunrai jari tengah. Apa itu jari tengah? Bersifat seperti ratu. Yasengnge bersifat seperti ratu, dena melo ikada. Nappangi waccedde nakkedana, pokokna de utarima alasammu, aja na tette, aja na tette, nak. Makko metodi tu. Ammekko bawanni, ya. Ale headset ta, nappa tapapul musikna barade tengkalingi ko manennae. Ya, karena sifatnya perempuan memang seperti itu. Makanya kita harus saling memahami. Mappammula kinnangnge melota ijab kabul, inyakang mettoni atie, makkeda meloki tarima semua kelebihan dan kekurangan pasangan kita. Selanjutnya, ri lalenna pernikahangnge engka tugas dan tanggung jawab. Tugas utamata idi oroanewe iyanaritu pekkoi carana nato sirenre-renre beneta ko lino mita deceng gangka tamata ri lalenna suruga sibawa. Itu tugas utama seorang laki-laki. Tania bawang ero melo lei tarima makkada sipuppureng pakkaju seroki, amatea papasaraki, naekia meloki mita deceng lino ahera gangka tamata ri lalenna suruga. Aga bettuanna? Bettuanna ada, yampi beneta ri lalenna decengnge. Leyampi beneta ri lalenna sempajanna, pekko carana naweddikki salama lino ahera. Nasaba iro idi oroanewe, anrikku botting oroanewe, tanggung jawabta mappammula iya essewe, tania bawang lokko idi, lokko beneta, lokko wija-wijatta, anritta makkunrai, semua berada di pundak laki-laki. Makanya pasakina mappammula anrena beneta tajagai. Aja tafanrengengngi narekko tania anu mapaccing. Yasengnge anu mapaccing, de nawedding ifattama narekko tania anu hallala. Yasengnge anu hallala, anu haram, mega passabareng nassabari naharang. Bendana harang, de nawedding rianre. Daging minyak babie, engka campuranna, de nawedding yanre nasaba bendana metto. Engka to aga-aga harang, de nawedding rianre nasaba salami gau-gauna nassabari na de nawedding yanre. Magere manuki, yallupai ma bismillah, de nawedding yanre. Anutta sa, tapi salai gau-gauna nassabari de nawedding yanre. Ya, atau igerei manu'e, puraki ma bismillah lari manu'e. Tama ko bunge. Mati. De nawedding yanre, magai engka nassabari namate iyaro manu'e ri monrinna fisoe. Atau irempa iyaro nange manu'e, pura igere nalari, irempa iyaro manu'e, nakenna ulunna, mati. De nawedding yanre. Magai engka proses ri monrinna. Makanya maderri wappaseng-pasengeng, ko loki pasae melli manu, manu iyaro mapute sappa iyaro makanja e batena maggere. So, maderri engka wita, nagere manue, depa namate manue, yappi attama panci, yawana panci engka komporo tuo mallua-lua. Hati-hati. Yang ketiga, engka gaga de nawedding yanre. Igere na manue dengan mengucapkan bismillah. De gaga proses ri munrinna nassabari namate. Nakia magi pale naharang? Ternyata manukna bali bolae nennau nappa nagere. Mennaui. Iya maneng naro bangsana de wedding ipanreangngi. Maka pasakina, aja tapenre lao ri bolata, tapanrengengngi beneta, tapanrengengngi wija-wijatta narekko tania mapaccing. Nigi-nigi tau panrengengngi wija-wijanna anu tania anu halala. Makkedai to panritata, de nulle iyetu anana'e sionrong riasengnge paddissengeng agama ri lalenna watakkalena. De nulle patettongngi riasengnge agama. Ya, selanjutnya, aga tosi di makkunraie? Iyetu makkunraie gampang ladde'mi tugasta. Aga, jagaiwi matanna lakketta, jagaiwi parengkalinganna lakketta, jagaiwi lilana lakketta. Kamanenni koro. Iyaro bawang tajagai. Bettuanna ada penampilan yang harus kita jaga, kata-kata yang harus kita perbaiki, akhlak yang harus kita perbaiki dalam kehidupan sehari-hari. Selanjutnya, engka pasenna toriolota. Pasenna toriolota ri lalenna pernikahangnge biasana ipapole narekko mappasikarawaki. Biasa idi ko mappasikarawaki, ko kue lalenna lontara'e, jempol dengan jempol. Aga bettuanna? Sarekkuammengngi sipojiwi anana'e. Iye tonaro mancaji passiona pernikahangnge. Poji mo beneta? Poji ladde? Selesai. Iyanaro tujuanna to mappasikarawa. Jaji namo de pasikarawa pale. Yang kedua, tempota makkarawa idi oroanewe, aga si karawa? Makkeda lontarai, karawai kaminang mawasae pole ri benemu. Makkeda ko lontarae antara jari telunjuk dengan ibu jari. Magai sikojo-kojona tauwe, sidoko-dokona tauwe, pasti engka maneng jukuna kue. Aga bettuanna? Mabbettuangngi makkeda sarekkuammengngi sejahterrai makkunraitta. Ya. Yang ketiga, aganna pikarawa? Tigerro'na. Bettuanna ada, yakkelorengngi sarekkuammengngi narekko engka nacinnai makkunraitta, engka wedding ipakengkangeng. Iyanaro to mappasikarawa. Melo ipasipoji, melo i yakkeloreng nasejahtera beneta, yakkeloreng te engka nacinnai beneta, weddingngi ipakengkangeng. Ya. Pura yero, tamaki kamara'e, messuki, ipatudanni. Matu ko wenni, kasi matu ko wenni. Matu ko wenni, botting parue mi ya, pakajaki coli muna. Botting parue mi, adampa-dampaki di botting launge. Ya. Kecuali ya kajanda duda melo mulai memang pakajaki colina. Iyaro narekko malam pertama ni na, botting oroanewe jolo, kita duduk menghadap ke arah kiblat. Okki kampota mengroreki na, kajaki colina. Matu bakko ni wettunna. Idi makkunraina, sirulokki beneta, lakketa. Ya. Nappa iyero idi oronewe yala jempolta itarekko alinrona beneta. Tarekkoro nappa massalawakki wekka tellu, nappa mello doakko Puang Allah Ta'ala, "E Puang, narekko engka decenna beneku, pubbakakka, narekko engka kekuranganna beneku, tasubboyakka." Iyaro parello doanna. Sisemmi wettunna. Mekko botting lau, pada mato selle parello doanna. Pakanjaki colina idi lakkai. Tudanni mangoro iri, mangolo lau, mai mangoro ore, benewe mangolo alau, itaroni jempolta ko linrona beneta. Nappa massalawakki wekka tellu, iyaro parello doatta idi botting laungnge, akkadaki, "Pabelaiwi beneku pole gangguanna yasengnge COD." Sebab mega ladde wita, weh, asu-asu bangka COD na. Ya. Hadirin yang sama dirahmati dan insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paling terakhir, pesan saya kepada semuanya. Aja gaga salaiwi tudangenna sebelum nello doangeng dua wijatta. Parello doanna sangat sederhana. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Yello doangengngi dua wijatta, sarekkuammengngi narekko engka deceng ri lalenna pernikahanna ipabbarakkakengngi ri Puang Allah Ta'ala, narekko engka kekurangan ri lalenna keluargana ipabbarakkakengngi ri Puang Allah Ta'ala, nennia sipupureng pakkajosero'i amateang passarang. Marilah kita tutup dengan bersama-sama membaca surah Al-Fatihah yang kita khususkan lao ri dua wijatta botting paru, mammore nasaba barakka'na surah Al-Fatihata, naruntu'i riasengnge keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, dan nia bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, bi barakatil Fatihah yang kita khususkan lao ri dua anakta botting paru. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.